Le premie pwin mo pou pran, mo amenn enn koreksion a seki, enn fwa de plis, hein, li vinn inpe so labitid ariv enn Collendavelloo, dir bann foste, fer bann fos statement dan parlman. Plizier fwa, li inn bizin apologize, tousala. La, li inn refer li ankor la, hein. Dan parlman, mardi dernie, li inn fer enn statement kot li inn vinn dir, zot va rapel, ena kelke tan de sela, mo ti vinn dir ki pena diskision lor enn ogmantasion tarif lelektrisite pou finans bann difikilte finansier de bann planter kann. Mo ti dir sa as a fact. Alor, li vinn fer enn statement mardi dernie o parlman, kot li vinn dir kareman ki li inn koz avek le minis lagrikiltir e pena okenn komite ki pe konsider enn ogmantasion tarif lelektrisite. Li inn kategorik, hein, a tel pwin ki mwa, mo demann mwa si pa li kone mem. Parski li kler ki laplipar dosie li pa kontrole, Collendavelloo li konpletman depase. Donk, mo sirkil enn dokiman, kom touzour. Mo pa Ivan Collendavelloo, mwa, mo pa koz alalezer, mo sirkil enn dokiman. Zot gagn enn kopi. Alor, anfet, mo ti dir, ena de komite ki pe diskit sa. E sa de komite la ki ete, enn, se le Joint Technical Committee. JTC, se le Joint Technical Committee. Se enn komite gouvernman, sekter prive. Raj Makoun pou le sekter prive e enn PS de lagrikiltir kote gouvernman. Donk sa se le Joint Technical Committee ki dayer inn remet so rapor a gouvernman zedi dernie la, avantier. E le deziem komite, se le RNC, Restricted Negotiating Committee. Se pou trouv li dan sa dokiman la, hein, ki li prezide par kelkin, li ase inkrwayab, me li prezide par kelkin du minister de Collendavelloo, Public Utilities. Me malgre sa, li paret pa okouran de nanye. Me zot va trouve dan sa dokiman ki mo'nn sirkile la. Sa dokiman ki mo'nn sirkile la, inn prepare, ti pou diskite, mo pa sir si pa inn diskite, me ti prepare, kouma zot trouve, proposed for discussion at the Joint Technical Committee le 30 mars. Si pa inn diskite le 30 mars oubien lot zour, mo pa kone, me se enn dokiman ki inn prepare pou et diskite a Joint Technical Committee, e zot pou trouve ladan, li fer eta de travay de sa Restricted Negotiation Committee. Alor, zot pou trouve a la paz 2, "The Restricted Negotiation Committee has been set up to define a price mechanism for the use of bagasse for energy generation and its final report is due any time soon." Li ase extraordiner, se enn komite lor Alteo, lor tarif elektrisite, et cetera, prezide par kelkin de Public Utilities. E li paret ki Collendavelloo pa kone ditou. E zot pou trouve a la paz 4, dernie paz, zot pou trouve CEB increase in tarification, a la paz 4. Li dir, "To furthermore improve," zot pou lir dokiman la, "to furthermore improve the remuneration of bagasse, it is proposed that a minimal increase of 10 cents per kilowatt be passed on all the invoice to consumers, generating an additional income of 256 millions." Donk, non selman diskite, me zot inn sifre li, zot inn propoz, finn propoz enn ogmantasion tarif lektrisite. Mo pa pe pran pozision kont, pou mwa, mo pe, as a fact, mo pe dir ki sa bann komite la inn sieze, inn konsider enn ogmantasion tarif lelektrisite de 20, de 10 sou, pardon, per kilowatt hour, pou zener 256 milion roupi pou vinn an ed a bann planter kann, ki parfetman bizin ede, hein. Don't get me wrong, bann planter kann vreman an gran difikilte finansier. Bon, li paret ki Collendavelloo mem pa kone. Me li paret osi ki gouvernman pe zwe sove. Gouvernman pa pou lie enn larzan pou bann planter kann a enn ogmantasion tarif. Pa pou lie li direkteman. Alor, ki zot pou fer, dapre seki mo konpran, CEB ki pou peye. CEB, setadir bann konsomater ki pou pey sa led finansier ki pou donn a bann planter kann la, me pou nway li, olie enn ogmantasion tarif one to one, olie enn ogmantasion tarif lelektrisite pou pey tel lamone a bann planter kann, pou nway sa lamone ki CEB pou donn bann planter kann la, lor lord di gouvernman, pou nway li dan bann kont di CEB an zeneral. Mo redir li, planter kann dan gran difikilte. Vremem lindistri sikriyer, planter kann dan gran difikilte. E mwa, mo pe dir, as a fact, finn diskite, e la, kouma dir, mem si zot zwe sove, pena sa lien one to one ant enn ogmantasion tarif tan larzan a bann planter kann, se samem ki pou arive finalman. Nou ava gete, le Joint Technical Committee, kouma mo dir zot, inn remet so rapor o gouvernman yer, nou ava gete ki ena ladan pou planter kann, me dapre mwa, se seki zot pou fer. CEB pou donn boukou kas, CEB, setadir konsomater, CEB pou tir boukou kas ek bann konsomater lelektrisite, me pou nway tousala dan so kont an zeneral. An tou le ka, le fet e seki Ivan Collendavelloo, ankor enn fwa, inn dir enn konnri, dan enn foste dan parlman, me sa kou la, probableman akoz li mem pa kone ki sa kestion de CEB, tarif lelektrisite, inn diskite dan sa de komite la. Deziem betiz, e sa li revoltan, de Collendavelloo, touzour mardi dernie, Alan Ganoo inn soulev enn pwin bien inportan. Li inn gagn ransegnman ki ena delo non trete de Bagatelle Dam ki pe inzekte dan rezo CWA, Rose Hill, Beau Bassin, Plaines Wilhems an zeneral. E li, natirelman, li ti so devwar soulev sa a la premier okazion. Donk, li poz enn kestion parlmanter, inn ena enn kafouyaz parski biro de Speaker inn mal fer kestion la. Me kafouyaz pa kafouyaz, la kestion ki, avek rezon, Alan Ganoo ti pe souleve, parski li konsern tou bann konsomater Plaines Wilhems, Rose Hill, Beau Bassin, et cetera. Li insiste pou kone eski vremem pe servi dilo non trete de Bagatelle Dam, ki pa pas donk par enn treatment plant. Tou dilo bann rezervwar, li pas par enn treatment plant. Olie reponn, li kasiet deryer standing orders. Ek arogans dayer, hein. Li kasiet deryer standing orders, li kasiet deryer Speaker, olie rasir. E mwa, mo mem dir li, li enn size telman inportan. Si ou pa kone, fer enn inquiry, fer enn lanket e vinn avek enn full statement dan parlman, parski dimoun an drwa, lasante dimoun, bienet lapopilasion ki an ze. Avek arogans, li kasiet deryer standing orders, li kasiet deryer le Speaker avek arogans e dan enn fason absoliman inakseptab. Alor ki bann konsomater de Plaines Wilhems an zeneral, me sirtou de Rose Hill, Beau Bassin, parfetman an drwa de konn tout laverite. Trwaziem pwin, mo vinn lor organ transplant. Bon, zot va rapel, mardi dernie, ena enn lalwa ki pa ankor termine, le Reform Institutions Amendment Bill, prezante par Anerood Jugnauth, lor remision bann prizonie, et cetera. Deba pa ankor termine. Seki ti'nn prevwar mardi dernie, seki deba termine lor la, Apre deba termine lor Code of Commerce Amendment Bill, e lerla vinn lor Transplant Bill. Lor le Human Tissue Removal, Preservation and Transplant Bill. La pou mwa, donk, deba pankor termine lor Reform Institutions. Pou terminn deba mardi, e mo pa kone kifer, olie gard le soz dan le mem ord, la inn sanze. Kan pou termine avek Reforms Institutions Amendment Bill, lerla pou al lor Transplant Bill, e kan va inn fini ek Transplant Bill, lerla pou al lor Code of Commerce Amendment Bill. Bon. Pou azordi, an tou le ka, mo salie lakontribision bien pozitiv e kourazez, kontribision o deba di Kardinal Piat. E li gagn rezon, parey kouma mo ti fer, li gagn rezon dir ena sertin pwin ki bizin eklersi. Ikonpri sa lamannman ki mo pa konpran zot manier travay. Le minis inn avoy mwa enn kopi enn amannman ki li pou amene. Me ti bizin fini sirkil li par manm di, kifer sa mantalite la, la, pou sirkil li a la dernier minit? Fer mwa gagn enn kopi. Se tre bien. Fer mwa gagn enn kopi. Me olie sirkil li dan parlman mardi dernie, non. E bon, klerman, Kardinal Piat, Monsegner Piat, klerman, inn gagn enn kopi. E parey kouma mwa, li poz de kestion lor sa lamannman la. Donk, deba, li paret, deba pou koumanse mardi. Etan done linportans de sela la, li ti merit enn stand-alone deba, enn deba par limem, enn zour konsakre konpletman a sa. La, nou pou terminn le deba lor Reform Institution Bill, le summing up de Anerood Jugnauth, lerla nou pou vinn lor sa lalwa la. Lerla pou ena enn deba. Li bon ki ena enn full deba, li bon, me mo pou demann gouvernman res, gard lespri ouver konsernan dot amannman. La, inn amenn enn lamannman, ki mo trouv lamannman la mal drafte, pa satisfezan. Me lademann ki mo fer a gouvernman, anou les le deba deroule o parlman, me gard lespri ouver a dot amannman a lalimier de deba. E mo refer enn lapel a tou dimoun, nou depolitiz sa size la. Kouma mo dir, mwa, mo salie lakontribision o deba pozitiv, konstriktiv, kourazez di Kardinal Piat, me tou dimoun bizin swiv sa. Depolitiz sa kestion la, anou fer le mie ki nou kapav pou fer lesoz avanse. Bon, les mo vinn lor, an verite, le size prinsipal, se Pomponette. Laplaz Pomponette, lotel a Pomponette. Kouma zot kone, mwa mem, e pa mal dimoun otour sa latab la, nou'nn al sur les lieux mardi dernie, nou fer enn vizit des lieux, bien marse, dayer, parski vremem, se enn gran bout ki finn donn a sa bann promoter la. Premie, me selman mo ti a kontan reazir lor le plan pli zeneral. Parski l'ONG Aret Kokin Nou Laplaz inn demann le MMM reazir lor seki zot apel kokin nou laplaz. Hein? Bon, kot mo dakor selman, se ki li ti inevitab ki nou atenn enn saturation point. Nek done mem bor lamer, done mem pou bann lotel, me inevitableman dan ninport ki pei, ariv enn moman done kot lapopilasion dir enough, atenn enn saturation point. Me si nou pa ankor atenn li, Moris, nou pa lwin. Donk, mo pou dir gouvernman fer bien atansion apartir de mintnan pou donn okenn nouvo permi pou nouvo lotel, fer bien atansion. Parski vremem, inn bien done pou bann lotel, e le tourism, enn laspe fondamantal de nou lekonomi azordi. Se vre ki si nou pa inn atenn Le saturation point, nou pa lwin, fer bien atansion. Le MMM, mo dakor avek sa. La, seki, malerezman, mo ena enn sel kopi, me se enn bon kopi ki permet trouve de kwa nou pe koze. Ena lotel Pointe aux Roches. La. Ki pa konteste, ki fonksione depi plizier lane. Alor, lazonn ki gouvernman, swa nou la, lazonn ki e konfirme sir sa gouvernman la, lazonn ki gouvernman inn donn le promoter pou devlop sa lotel la, li pran de zis akote de Pointe aux Roches la, e li vini mem ziska seki apel Pointe Riambel la. Li mars, li mars sa distans la, li mars. Alor, li koumans, kouma mo pe dir, de koste avek lotel Pointe aux Roches, li pran tou sa la, li vini ziska la, Pointe Riambel, anfas de lapas. Anfet, enn fos pas, hein. Pa enn vre lapas, me enn lapas. E se la mem ki ena sa bann sign beyad danzerez. E mwa, lepok zenes, mo rapel dimoun nwaye, mo pou vinn lor la. Donk, li bon ki zot gagn bon lide de seki ete. Bon, mo pe dir, koste ek lotel Pointe aux Roches, li vinn ziska Pointe Riambel, fas a lapas, e kot ena sa bann sign de beyad danzerez, pena interdiksion de beyad, me ena bann sign beyad danzerez, e vremem, li bien enn pwin bien, bien danzere, parski tou dimoun la, koumsa, li pas par sa lapas la, li ale. Tou dimoun kone depi dezane, dezane. Tou dimoun kone ki kantite danzere sa landrwa la, danzere. Se an 2006 ki gouvernman Ramgoolam ti donn otorizasion pou enn konstriksion enn lotel. Linn sanz promoter, linn sanz propriyeter evantiel, me inn vini mem. Mwa, seki trakas mwa leplis, seki vreman trakas mwa, se le kote sekirite. Bann risk de nwayad. Lefet e ki finn ena perdi kont le nonb de nwayad ki finn ena a sa landrwa. Perdi kont. Kan koz ek bann dimoun dan landrwa, mo dir zot, mwa, mo zenes, mo rapel. Finn ena bann ka de nwayad, kan mo ti ankor zanfan. Inn vini mem, vini mem, vini mem. Enn bann ka lepli sokan, se an 1968, kot set zelev Queen Elizabeth disparet avek zot met nazer. E zame pa gagn personn regilierman akoz sa manier kouran la, galoupe pas par lapas. Ale, ler ale, al net sa. E sa lexanp la, se lexanp lepli sokan, sa. Li ti kapav touris, la li ti bann etidiant. Sa se le ka lepli sokan. Me enn pake lezot ka, ena nwayad, disparet, zame, zame regagne. Dan sa ka la, set etidiant plis zot met nazer, tou inn ale, e zame inn gagne. Ale, ale. Fode enn grav problem ki tou dimoun kone existe. E dayer, kan nou get le rapor, mo'nn anfin reisi gagn enn kopi de rapor de zanvie 2007, le rapor, le EIA report, pa bann kondision, me le report mem, prepare par Gibb Mauritius an zanvie 2007. E dan zot rapor, Gibb Mauritius idantifie bann risk de nwayad. O pwin ki zot ti prevwar de seki zot apel swimming bar dip zones. Savedir swimming bar dip zone. De zone devan lotel la, de zone pou swimming e dipping. Zot term. E zot prevwar, donk, de zone, e zot prevwar Baywatch system, surveillance permanente throughout the day. Zot gagn sa Baywatch avek bann twel, et cetera. E zot prevwar enn rescue boat available at all times. Donk, depi sa lepok la, tou, fransman, mo pa kone kifer inn al swazir sa landrwa la, pou enn lotel sink etwal. Avek, donk, sa risk la ki, non selman inn idantifie, me swadizan inn prevwar bann mezir, me risk la, li la. Alor, dan enn bann, letan inn amann le EIA permit de lepok, letan inn amann li, inn amann li le 8 avril 2014. Lerla inn met enn kondision. Mo sit le paragraf 7: "The demarcation of the two dipping bar swimming zones shall be carried out in consultation with the Ministry of Agro Industry and Fisheries." Mintnan Fisheries. Pa ankor fer sa, dapre mo ransegn. Mem pa ankor idantifie sa de zone swimming bar dip, swimming zones. Me lakestion ki poze, eski swimming interdir an deor, li paret, si pe delimit de swimming zones, savedir swimming interdir an deor de sa de zone la. Eski tel est le cas? Zis pou touris oubien pou piblik osi? Alor, seki inkiet mwa ladan, mo fer enn konparezon ek koze rekin. Se vre ki a Moris, zame inn ena enn atak de rekin. Me La Réunion zis akote la. Nou swete ki sa kontigne koumsa. Me avek La Réunion zis akote la e avek akwakiltir, le risk rekin, enn risk reel. E nou tou konsian de frazilite lindistri di tourism atraver lemond, gagn enn move ka datak rekin. Aya, so linpak lor nou lindistri di tourism. Se poukwa bizin get bien, met dan labalans proze dakwakiltir, wi, me get bien so kote risk rekin, so linpak, seki li kapav ena pli divan. Be, mo trouv li inpe parey la. Fer koumadir ki olie sa ka 68, set malerez etidiant avek zot met nazer, si se enn demi-douzenn touris ki, oup, inn ale. Nou realiz so linpak. Pa zis lor lotel la, lor larezion, me lor nou lindistri di tourism an zeneral. Bon, inn ariv bien lwin. Proze la pe progrese, et cetera. Me mwa, mo panse, sa risk, sa kote risk nwayad, dapre mwa, GEP dan so rapor, me GEP, se le konsiltan di promoter. GEP inn dir seki li'nn trouv li bizin dir, me se le minimum. GEP, sete le konsiltan di promoter. Nou pa expect li pou desann le proze an flam. Mwa, mo panse, etan done le risk dan sa rezion la, ena lavi lamor an ze. Etan done bann risk enorm, etan done le pase, etan done le nonb de nwayad ki finn ena, mwa, mo panse li zistifie enn select committee di parlman. La, mwa, si mo konpran bien, le landime ki nou ti al laba, le minis Jhugroo, li debarke an katimini. Tan mie. Le landime ki nou ti al vizite. Abe, fer enn select committee prezide par Jhugroo limem. Kapav al bien vit sa. Enn select committee avek depite de diferan parti, depolitiz li, e revwar tou laspe sekirite. E ekout tou dimoun. Ekout le promoter limem. Ekout GEP. Me ekout osi bann ONG kom Aret Kokin nou Laplaz. Ekout tou dimoun. Kapav al bien. E si gouvernman pa fer sa, be zot pran zot risk. Si ena maler pli divan, zot pran zot risk. Me se mo sizestion, e li kapav al bien vit, enn select committee, sirtou lor laspe sekirite, ekout tou dimoun e travay rapidman. Aster, Moris se Moris. La, kopi, full kopi de EIA report de zanvie 2007, fe par GIP. Kisannla zot krwar inn donn mwa enn kopi? Nou'nn trime pou gagn kopi. Nou pa reysi gagn. La, gramatin ki mo'nn gagn sa kopi la par le promoter. E fode ki Ananda Raju, li, li ti al minister de lanvironnman. Li'nn gagn la kopi la, me, ki ti koze, interdiksion de fer fotokopi. E zot la, an 2018, an 2018, interdiksion de fer enn fotokopi o minister de lanvironnman. Anou frer, o minister de lanvironnman. Donk, nou ti reysi kopie bann bout. Ananda ti'nn ale, pa'nn gagn permision fer enn fotokopi, kopie bann kopi, li pa parey. Fode gramatin, letan le promoter, li, eski mo pe fer enn bel absans de transparans di gouvernman, di promoter, omwin li avoy mwa bann dokiman. Me eski vremem Lil Moris modern de 2018, enn fason fer sa? Donk, sa zafer Pon Kolet la, li bien serye. E mo expect ki gouvernman pou mezir lanpler di problem, sa problem sekirite la, le nomb de nwayad ki finn ena, e aksepte mo propozision. Kelke remark lor enn de lezot size rapidman. Enn, lafer Lutchee Gadoo. Lafer Lutchee Gadoo, se enn trafikan prezime, enn dimoun ki'nn arete pou trafik de drog, e ki lie osi avek enn kes de sintetik kot li. Donk, li an prizon, li arete, li Vacoas Detention Center. Fer atansion, Vacoas Detention Center, se pa Labastil. Vacoas Detention Center, se enn detention center ki dan lakour de lapolis de Vacoas. Alor, se misie la, le prezime trafikan, li laba, sa kou la ki nou dir? Sipoze inn al andeor kad konpletman, e pou so laniverser, inn permet so fami vini, e ena mem koze ki bann polisie, sa pa gard prizon, polisie konserne, inn les li al pas lanwit lakaz pou so laniverser, bwason alkolize, anfin, the whole thing. E la dernie, gramatin, mo trouve, se bizin enn alegasion ki li'nn pey 10 000 roupi a sakenn parmi bann santinel. Kalite santinel, papa, oh. Me li sokan. Tou pe degrengole net dan Moris. E pourtan, ena kamera sirveyans, sipoze pou enn fwa li travay. Mo pa pou etone ki bann kamera la pe get dan lamove direksion, oubien ki seki filme disparet. Li vreman sokan, sa kes. E nou pe koz trafik ladrog la. Nou pe koz sintetik la. Li vreman sokan. Fode pa ena cover-up. Nou pou gete, dizon ki performans di komiser de polis Nobin pa partikilierman inpresionan pou fer nou gagn full konfians, me fode pa ena cover-up. E ala, nou les lanket la deroule, termine, me sertennman ki mo trouv inn transfer, e sa. Enn zafer de sa gravite la, dan enn top security detention center, bann prezime trafikan de drog, sa kalite deli la, prezime deli, pa pou posib ki ena sinp transfer de bann polisie konserne. Donk, e sa, Pravind Jugnauth donn enn exanp, hein. Sa, so gouvernman Lil Moris ki, sa kalite Lil Moris la ki Pravind Jugnauth donn enn exanp. Dernie pwin, Malezi. Seki inn arive sa semenn la, Malezi, eleksion zeneral, lopozision inn gagne, li extraordiner. E mwa, mo trouv sa telman ankourazan pou tou bann vre demokrat atraver lemond. Lopozision inn gagn eleksion malgre de kiksoz. A lavey de eleksion, finn ena enn mari gerrymandering. E sa enn leson pou nou osi isi, hein. Parski sipoze, isi, erezman, nou, nou ena enn vre komision elektoral. Laba, komision elektoral inn butcher, inn gerrymander. Kase, kraze, gro sirkonskripsion, ki pli gro ankor, ti, ti vinn, ti, zis pou favoriz le gouvernman sortan. Sokan! Enn viol total de la Konstitision, sokan, de nou fer sa. E dezieman, si nou koz money politics, me Malezi money politics. Se direksion dan lekel Moris pe ale si nou pa fer atansion. Larzan polie demokrasi elektoral konpletman. Me malgre gerrymandering infek a lavey eleksion, e malgre money politics, par miliar nou pe koze laba, ok? Par miliar. Malgre sa, lopozision inn gagn enn viktwar eklatan, esansielman lor le tem de la koripsion, esansielman kont la koripsion. Me li enn gran zafer, sa. Mo salie lepep de Malezi, e kouma mo dir, li enn leson pou tou dimoun, e li enn mari ankourazman pou tou bann vre demokrat. Li enn kiksoz extraordiner. Nou salie lepep de Malezi, nou espere ki lesoz kontigne dan la bonn direksion. Mersi. De Collendavelloo lor lindistri sikriyer o Parlman, mardi dernie, si zot ena kik leklersisman. Bann? Pa dan le kou. Pa dan le kou? Li pa ti okouran bann komite la. Li paret. Me si li ti okouran, li ena enn parlman, li la. Wi, me se pa la premie fwa. Se pa la premie fwa, e avek arogans, hein, li mislead parlman, li bizin vinn rekonet. Pa enn fwa. Me dan sa ka la, dizon, mo donn li benefis di dout, li telman nil ki mo gagn tandans krwar ki li mem pa ti kone. Me se pa akseptab. E kouma mo pe dir zot, sa deziem komite la, the Restricted Negotiating Committee, ki pe diskit sa mem, tarif lelektrisite, Alteo, sa prezide par enn dimoun de so minister. Enn dimoun de Public Utilities. Hein? Anfin, si mo ti bizin efas li. Me dan bann not, sipoze, me li pa grav, li pa enn deli, li enn kad de minister, li prezid sa sou-komite la, li prezide. Wi, touzour, Collendavelloo, CEB, Nanterre. Ou panse ti pou enn bon zafer, sa, ou panse? Pas par logmantasion tarif la? Gete, non, non. Li pa lakestion mem, lakestion, se pa enn bon zafer. Se, si CEB, si atraver CEB, si gouvernman donn sibsid direkteman a bann planter kann. Me mem sa, li pa sort dan pos gouvernman, se kontribiab. Donk, larzan, li bizin sort kikpar. Alor, CEB, si fer CEB, zot pou trouv sa rekomandasion dan sa dokiman ki mo'nn sirkile. Zot pou trouve ki, manier le gro morso pou vinn an ed o planter, se la CEB. Ah, me CEB, pa Labank de Moris, li pa fabrik larzan, li. Li pou al tir sa dan pos konsomater. Donk, nou ava gete dan le bidze, me gouvernman ena enn mari swa a fer. Swa li pou vinn de lavan ek bann sibsid a planter kann, ki merite, hein, sa pa, lindistri kann pa fini net, e kan lindistri kann fini net, bagas useless, lelektrisite, hein, aret servi bagas, sa fer enn katastrof. E le pwin, se ki, dizon, mo sipoze, la pou gagn zoure, Bigou, lezot pou gagn zoure, parski li montre sa tro kri-kri, ogmant tarif, donn planter. Alor, olie fer sa, seki zot pou fer, kouma mo dir taler la, si CEB ki donn par milion, par santenn de milion de sibsid a bann planter, abe pou nway sa dan kont CEB an zeneral. nway li, alor lerla pou vinn dir, dan 3 mwa, dan 6 mwa, lerla pou vinn dir, be, tou SCAB ena bez. Enn ogmantasion tarif. Me tou manier, SCAB, kouma mo dir, li pa Labank de Moris, li pa fabrik gas. Si dir li donn bann sibsid, olie gouvernman santral fer li, si dir SCAB, li pou bizin tir kas la dan pos konsomater, kom touzour. Mo ena linpresion ki kanmem, bannla zot swete ki lenerzi et osi enn sours ed bann planter atraver prodiksion enerzetik industrie osi. Ena enn issue la. Koz mem zafer la. Bann IPPs, bann Independent Power Producers, pe koz mem zafer la. Li, dan enn sertenn fason, li kler ki bann planter kann an gran difikilte, e enn bann rezon prinsipal, apar le bien-être de bann planter kann, me se prodiksion lelektrisite apartir de bagas. Dimoun pa realize, nou ti o gouvernman kan inn koumans sa zafer servi bagas la. Dimoun pa realize ki gran pa an avan sa ti ete, hein. E si atraver mishandle, mwa, mo per kan mo kalkil enn boug kouma Collendavelloo ki larzman responsab de sa dosie la, be, li efreyan. Dan dokiman la, pe koz 10 sou par kilowater, me konsomater, selon konbien pou peye sa? Pou pey 10 sou mem par kilowater, oubien li pou plis? Li, sete, mo redir zot, sa dokiman la, li bien detaye, e li prekoniz, ki, ena enn lot paragraf, kot rekomandasion de Restricted Negotiation Committee, a minimum, li a lapaz 2, a minimum of rupee 1 kilowatt hour should be necessary, et cetera. Donk, sa dokiman la ti prepare pou et diskite. Mo pa kone finalman. Dan tou le ka, le fet e ki dan sa de komite la finn diskit enn ogmantasion tarif lelektrisite pou ki CEB finans bann planter kann. As a fact, parski kouma mo pe dir, Collendavelloo swa li pa kont dosie la, li paret ki inakseptab, swa li mislead the House. Me li dir sa lor enn tel ton ki mwa, mo gagn linpresion ki li pa kone. Par kont, lor sa zafer CWA la, la osi mo gagn linpresion, wi, dapre seki mo trouve, Alan Ganoo ti gagn rezon ki pe inzekte dilo de Bagatelle Dam. Bagatelle Dam, mal organize, kom tou kiksoz de sa gouvernman la, rezervwar inn pare, treatment plant pa inn pare. E Bondie kone dan konbien banane, mwa banane sa treatment la pou pare, hein. Alor, enn ansien speaker, enn ansien minis de sa sekter la, Alan Ganoo, li gagn sa ransegnman la, li lev li o parlman. Me li ti le devwar de Collendavelloo de vinn, si to pa kone, dir to pa, mwa la, ankor enn fwa, mo gagn linpresion li pa kone fer fout, hein. Dapre letan mo get bien, swa li pa kone, inakseptab, swa li kone, me li pe nway, li pe kasiet deryer standing order, whichever, dan sa ka la osi. E ek so larogans, silvouple. Wi, lor sa kestion la, si ena. Sinon, transplant, mardi prosin. Ou pe intervenir? Bien sir. Me mo pe redir, hein, mwa, mo pou depolitiz sa konpletman. Nou bien trime, nou bien trime, parski ena bann size koumsa. Dayer, li ti bizin enn vot lib, sa. Enn bon deba, depolitize, apre sakenn vot. Sirtou sa paragraf, le sel paragraf ki diviz dimoun, se sa, sort de opt-in, vinn dan opt-out. Alor, sa paragraf la, ti bizin enn vot lib lor la. E finn amenn enn amannman a sa paragraf la pou ki, kan enn dimoun pa ti inn opt-in, fode dimann a bann paran, parski bann paran, sipa zot obzekte, kan li fini mor la. Badly drafted sa lamannman. Move, move, mal prepare. Se poukwa mwa, mo pe dir, mwa, mo full an faver, parey kouma Monseigneur Piat, hein. Ena enn lis datant de sipa konbien bann dimoun ki soufer, ki pe atann enn donor, enn transplant. E fransman, sa kas mo leker, sa. Li pe raise expectations, pe donn dimoun linpresion ki nek vot sa lalwa la. Pa koumsa sa. Pou bizin, kouma mo dir, pou bizin met enn striktir dimoun. An sa lepok la, 2006, mo pa tronp mwa sa osi. Larsitek ti fini fer plan tou, tou inn mont anba lao. Aster la, mem si nou vot sa lalwa la, konbien letan sa gouvernman la pou pran pou gagn bann trained specialist, pou met sa striktir la dibout, enn transplant center, swa par limem, swa dan enn lopital? Mwa, mo krign for ki li enn repetision de lepizod kanser. Trwa bann ane, me se enn kriyote terib sa. Inn donn lespwar, depi 3 an, inn donn lespwar bann dimoun ki ena kanser, ki pou ena enn cancer center, top lekipman, et cetera. 3 an! Telman sa gouvernman la inn mishandle lesoz, sa kou la, mem bann laparey radioterapi ki ti ena, tou anpann. Pe bizin avoy dimoun an Inn, o fre gouvernman, wi, me zot paran ki akonpagn zot, tousala, a zot fre. Mo per, mwa, ki ena enn repetision, raise expectations, donn boukou lespwar, apre pa signe, kouma dan ka cancer. Tousala, li pou form parti di deba mardi prosin oubien mardi dapre. Le risque de trafic d'organes peze osi avek le tourisme médical, non? Avec? Avec le tourisme médical, ena enn risk adisionel. Mais le risque, trafic. Le risque, Bien faire attention. Très, très attention. Le risque énorme de trafic, y compris, pena enn mo, enfin, mo pou koze, kouma mo pe dir, pena enn mo lor etranze. Ena bann lakinn konsiderab. Boukou, pena enn mo lor bann etranze. Eski dimoun pou gagn drwa sort deor vini avek donors depi deor, oubien pou pran bann donors a Moris? Enn kestion fondamantal sa, pena enn mo. Parey, eski sa bann transplant la pou ena li zis dan bann lopital piblik oubien dan le prive osi? Pena enn mo. Donk, ena boukou lakinn. Mo dakor, kom Monseigneur Piat, mo dakor avek e ankouraz, mo dakor ki si fer li bien, bizin fer li, parski ena telman soufrans imenn an ze, ena telman dimoun ki pe atann depi dezane pou enn transplant. Mo dakor ki nou ankouraz transplant donation, organ donation e transplant, me bizin fer li bien. Me lalwa, li pa zis dir transplant, li, hein, li kapav fer resers, kapav fer ninport kwa, sa, li pa presize ki pou fer ek bann organ. Se poukwa mo redir, Jean-Marc, mem si vot li, gard lespri ouver pou bann lezot lamannman. Li pa enn kestion politik, sa. Gard lespri ouver pou bann lezot lamannman. La, ou pe dir, fode pa politize, me le board ki pou siperviz sa, li pou enn board politik. Sa, nou pa kone kisannla ki pou nome lor la. Pa zis le board, le konpozision di board osi pa satisfezan. Me kisannla ki pou swazir, kisannla ki pou benefisie, kan tou enn parey. Me la, se le board. La konpozision di board pa satisfezan. Le board pa satisfezan. Me le board, li pou non selman le board responsab de organ donation and transplant an zeneral, me se li ki pou swazir ki ka pou gagne, parski zour ki nou pare, pou ena, malerezman, pou ena enn lis datant osi, sa. Alor, se sa board la. Alor ki Lorganizasion Mondial de la Sante inn fer bann rekomandasion pou presizeman met li, si nou kapav dir, above board. Bann kriter profesionel, bann kriter etik. Tousala nou pou koze dan deba la, pou ena. Se poukwa la meyer soz, se ki anou vot lalwa la, nou gagn bon deba, mem si nou vot lalwa la, me se apre ki travay la koumanse, de travay. Enn infrastriktir, enn transplant center, bann spesialis konserne, et cetera. E dezieman, bann amannman adisionel. Pou ena neseserman bann amannman adisionel. Me li pa anpes vot lalwa la. Nou not so bann lakinn, parey kouma Monsegner Pierre finn fer, e nou konsider dot amannman. Me nou pa tarde pou met sir pie linfrastriktir ki depi 2006 pa'nn fer nanye, nanye. Mo kas mo leker kan mo kalkile ki pou remet, ti fini idantifie lopital Nehru pou ena enn transplant center. Arsitek ti fini desinn tou plan. Fini. Savedir la, dimoun pe koz soft opt-out. Savedir, pou al get, Be la, li soften enn tipe ladan, parski sa lamannman la, fason parle, li soften le opt-out. Parski avan la, lalwa la, san sa lamannman ki'nn sirkile, ki mwa mo'nn gagne la, e ki klerman Monsegner Pierre finn gagne, erezman, avan sa, se enn hard opt-out. Savedir tou dimoun ki pa, pandan so vivan, pa'nn exprim le refi de sa, otomatikman, ti vinn enn donor, full stop. La, sa kou la, omwin, donn laposibilite a so bann paran du desede, du defin, vinn obzekte. Donk, li soften le opt-out. Kapav soften li ankor. Me la, deza, me sa lamannman la, bien mal drafte. Letan ki nou pa kone, kisannla ki pou al get sa paran la, ki dele ena pou ki konvink li, ki dir mwa li pa pou fer presion lor sa dimoun la, ki dir mwa li pa pou donn li kas. Le pwin, tou sa la vre, me sirtou mwa, mo pwin le pli, se le drafting. Li vinn dir, fode dimoun la, fode le manm, le paran, et cetera, on being consulted by the board, has not expressed any objection. On being consulted. Me li mem pa dir ki oblize konsilte. Me ki arive si pena konsiltasion? La, li dir, donk, le drafting, kouma mo ti dir ladernie fwa, le drafting pa bon. Bizin mete, si nou le enn soft opt-out, bizin mete ki bann paran bizin konsilte. Ok, transplant, kot nou arive? Konpone. Wi, ou panse ki Moris inn ariv o pwin de satirasion konsernan, Gete, mo pa le et kategorik, me mo pe dir, si nou pa ankor ariv o pwin de satirasion, nou pa lwin. Se poukwa ki ena manifestasion, ena sesi, sela. Mo sertennman pa dakor ek tou kiksoz ki avek Kokin Laplaz fer e dir, hein. Me zot enn ONG ki okip sa sekter la. Me an tou ka, mo redir, si nou pa'nn fini ariv pwin de satirasion, me nou pa lwin. Ou pa dakor ek AKLN lor sa size la? Non, nou pa bizin rant dan detay. Mo'nn dir seki mo ena pou dir, aster la, nou get pozitif. Kan ou pe dir aret konstriksion, setadir bann lotel lor laplaz. Kapav lor kote semin osi, e si... Anfin, la, li pa vreman lor laplaz, la, hein. La, se 30 met de high water mark. Donk, la, pena okenn plas a Moris kot enn lotel, anfin, otan ki mo kone, pena okenn plas kot enn lotel gagn drwa al ziska dilo. Non, bizin aret. Ena enn lotel, ena enn lotel, pa dir bann non. Ena enn lotel ki mo ti finn beze, parski inn konstrir a linteryer de sa 30 met la. Mo finn bez. Bann marin, sa ti enn bel batiman. Ti enn bel batiman. Dan le 30 met. Inn kout boukou kas. Ler mo finn bez, ki zot krwar lotel la inn fer? Be, inn etann laplaz la. Vreman, mo dir zot, hein, bon, mo pa kapav fer tou kiksoz, mwa, tou, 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 tou. Me la, vreman, zot inn fer, zot inn get bann inzenier, bann exper anvironnman, et cetera. Alor, olie kraz batiman, rekile, batiman reste, etann laplaz. Non, me an tou le ka, la, Otan ki mwa kone, mwa mo kone pena enn lotel ki ena drwa blok laplaz. Laplaz, mo le dir, ant dilo high water mark e tou sa bout laplaz la, pena drwa sa. Li oblize res ouver a piblik. Konsernan danze nwayad dan lamer la, me bann prodwi kapav pous sa laplas la, an tou ka. Hein, ou dan ki pou gagne? Al get sa foto la, ou va konpran. Non, me pa enn badinaz, hein. Ou realize vremem, mwa mem mo ti bliye kan mo get sa. Konbien tifi? Set? 1962, hein? Pardon, hein? Mo regagn enn ti kou. Konbien mo ti dir taler? Set. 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 Set etidian. Plis zot met nazer. Sa, kan lamare desann, li konn enn suction pump. E li pran, li ale, hein. Zame li gagne sa. Ale, ale. Li ale. Me la, dan sa ka la, li set malere etidian, plis zot met nazer. Non, sa pa, si fer sa, al zwe sa lapas la, anfet, li pa enn full lapas, hein, li enn fos pas, e rann sa pli danzere ankor, sa. Anfin, li enn lapas, me enn move lapas, non, apel sa enn fos pas. Me sa, si zwe ar sa, destabiliz lekolozi net sa, pa kapav sa. Avek le risk ki asosie dorenavan avek le sanzman klimatik, pa'nn ariv letan, kouma dir, pou adopte enn polisi de sezour, pou ki evantielman bann nouvo lotel konstrir lot kote semin, setadir... Anfin, dabor, fode ena semin. Pa partou ki ena semin. Me sertennman, avek, n'en déplaise à Trump, avek climate change, climate warming, klerman, bizin revwar bann kondision dan bann lil kouma Moris, tousala, bann kondision lotorizasion de bann lotel. E kot bizin ki pran bann nouvo prekosion, bizin pran. Avek tou bann ransegnman ki ou ena la, ou panse ki bizin konstrir enn lotel laba? Non, mo deza dir, mo pa deklar exper an tou zafer, me mo konn sa sekter la. Donk, sertennman, le swa de sa landrwa la pou enn five star hotel, pa ti bon. Sa, mo pa res boukou plas la, Moris. Alor, li paret ki bann promoter la, dapre mo konpran, zot ti anvi enn lanvironnman sovaz, wi, ok. Me la, nou pe koz risk. Me Laval, inisialman, Laval, lapermision inn done sou le presedan gouvernman, sa. Sou Ramgoolam. Wi. Me mo dir ladat, an 2000, taler la, mo pa dir ladat, an 2006, mo krwar. Wi, le 10 oktob 2006, ki donn lotorizasion, e sa lepok la, sete Midas Acropolis Company. Sa la ti minis lanvironnman, sa lepok la. Anfin, fasil tcheke sa. 2006. Me sa kou la, koz sa laplaz la, mo trouv bann rezistans, Richard dan prizon tou. Hein? Rezistans e Alternativ. Non, pa dan prizon la. Me li kler osi, kot, bon, kone kisannla ki zot avoka mintnan, Rezistans ek Alternativ la, pourtan zot leson dimoun. Mo pa kone kisannla zot avoka mintnan, me si zot pou ena bon avoka, e vremem, seki nou trouve, seki sa bann antol la, sa bann baryer antol la, be, inn met li bien a linteryer de 30 met. Donk, strikteman ilegal. Omwin, zot ti bizin met omwin 30 met dibatan, de la mare ot. Alor la, sipoze par prekosion, zot prefer met li pli pre ek lamer. Me pli ou met li pli pre ek lamer, pli li enn provokasion pou bann dimoun, pou bann ONG konserne. Donk, mo trouv sa enn kes, mo pa avoka, me mo trouv sa enn kes fasil pou defann. Korek, so, nou ti propoze, Nou vinn, Lil Moris, se enn plezir, detention center Vacoas. Ok? Anfin, Malezi. Mo bien kontan pou martir, kanmem, me li pa enn anz, selman, hein? Non, petet li vinn enn anz. Tous les espoirs sont permis. Ti enn bezer boug. Mem sa, pa kouma Anerood Jugnauth, ti gran kamarad Anerood Jugnauth, sa. Gran kamarad. E sir boukou fason, zot ti parey, pito grosie, pito kare-kare, e mo pa pou tolere. Bien fane martir. Me selman, pou tou sa, dan lavi, enn dimoun, laplipar dimoun, pa tou, hein, laplipar dimoun kan vieyi vinn bezer. Me sa ka la, non. Bravo. Enn zafer extraordiner. Parfwa vinn saz osi, non? Hein? Parfwa vinn saz osi, wi. Pa saz, SAJ. Sage, SAGE. Me pran mo lexanp. Al pli lwin. Wi, antouka, viv la Malezi. E mo espere sa pou dire. La, mo trouve zot pa ankor gagn linformasion la. Oh, pov. Pov, sertennman pa le mo, me ansien Premie Minis la, Ah non, ah non, wi. Li ti fini rezerv enn jet spesial. Li ti pou pran jet 10 er gramatin zordi pou al an vakans ek so fami. Fer kone yer, vandredi, ti pou al an Indonezi. Pou al vakans, switch off, apre sa vey la. Ler dimoun inn kone yer, enn manifestasion, tou dimoun inn debark otour laeropor la, pa pou les li ale. Alor, yer tanto, bann Immigration Services inn dir non, ni li ni so madam pa kapav kit le teritwar. Bon, li'nn dir, li aksepte. Li pa'nn konteste. Li dir, vol ti pou, lavion ti pou ale 10 er gramatin, li'nn cancel, yer mem, e li'nn dir, bon, li respekte sa desizion la. Which is a good thing. Me mo espere ki pena okenn politik de vanzans, et cetera. Me selman, bann ki kokin bizin rann kont an Malezi, parey kouma Moris. Anwar Ibrahim osi inn libere, non? Anwar Ibrahim. Pa ankor. Ankor, mwa, mo'nn trouv sa lor televizion, Mahathir. Kan li ti al get. Laba, ena enn rotasion ant lerwa. Se pa enn demi-douzenn lerwa. Alor, lerwa an fonksion, hein, le monark an fonksion, mo'nn trouv Mahathir, manier li dir sa, ki le monark an kestion inn dakor pou grasie li right now, oubien immediately, anfin, enn mo kare kare. Mo'nn trouv sa yer, tan mie, parski li kler ki se instale sa. Get lavi, instale an premie lie par Mahathir limem. Alor, ena bann zafer extraordiner, parfwa dan lavi. Extraordiner. Le dernie eleksion laba, otan ki mo rapel, ti ena enn kontrovers apropo nomb de sifraz ekspirime. Me non, pa ti ena kontrovers. Eleksion zis avan, lopozision inn gagn plis vot ki gouvernman, me akoz gerrymandering, zot ti res o pouvwar. Sa fwa la, sa kou la, inn re-gerrymander. Enn laont sa, sa komision elektoral laba la, e lerla konn valer nou komiser elektoral, nou komision elektoral. Dimoun pa realize ki sa mem koumansman lafin enn pei sa, kan so komision elektoral, so komiser elektoral gagn eze. Sa mem koumansman lafin enn pei sa. De la, laba, dan dernie eleksion, kalkil bien, zot ti gagn mazorite vot lopozision, zot inn gagn minorite siez, gouvernman res gouvernman. 5 an pli tar, re-gerrymander plis ankor. E malgre sa, baleye. Anfin, baleye. Pa vreman baleye, hein, zot inn gagn mazorite, me li pa enn raz-mare. Enn kote, tan mie. Nou trouv DIA inn teni so premie kongre osi la. Hein? Mo dir DIA. Ou apel sa enn kongre? Enn family gathering. Mo pa fer joke. Me get foot, get de pre. Non, bye bye. Donk, lopsion ti pou vot so rapel. Donk, sa let de rapel la, met de kote, etan done ki... Non, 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 non. Nou al dapre nou konstitision, li fer, dapre mwa, li ti ena lintansion vini, li pe fout dimoun lamerd, non? Dapre mwa, zame li ti ena lokazion vinn dan Lasanble Delege pou vinn zistifie so lapel. E mwa, mo dir, kare kare, mwa, mo ti an faver sispann li, pa expilse. Komite santral, par vot sekre, inn fout li deor, inn expilse li, parski linn provok sa. Aster la, li fer lapel. Mwa, mo demann bann delege ki pou vote dan la prosenn Lasanble Delege, fout so lapel deor. Dapre mwa, li, zame li pa ti ena lintansion vini. Zis anmerde mem, zis kre problem. Li pa interesan, fransman. Me ki ou reponn a Navin Ramgoolam kan li dir ki ou pa le enn eleksion forse, parski ou atann Pravind Jugnauth propoz ou enn lalians? Be, se enn betiz dign de Ramgoolam. Selman mo krwar ki Ramgoolam kone li pe dir enn konnri. Linn parl d'enn vant fas. Pa ditou. Nou touzour an faver eleksion zeneral le pli to posib. Nou touzour an faver. Selman, an mem tan, nou, nou pa Ramgoolam, nou, nou respekte lakonstitision a 100 %. Lakonstitision dir nou ki sa parlman la, li gagn drwa, dapre lakonstitision, al ziska desam lane prosenn, lerla li mor par limem. Donk, nou pa pou al fer manifestasion, et cetera, kont seki lakonstitision dir, me nou res an faver eleksion zeneral le pli to posib e nou pe al tousel dan eleksion zeneral. Pena okenn raprosman, pena MSM, okontrer. E dezieman, nou touzour dir, deal papa piti, li imoral, li degoutan, me li konstitisionel. Dapre nou konstitision, kouma nou konstitision ete, di moman ki ena enn mazorite dan parlman, Prezidan de la Repiblik oblize nom piti la. Donk, pena okenn volfas, nou pa pe sanz pozision, nou, me strikteman, kan nou get ki ariv, konbien pei isi, omwin, nou ena enn konstitision, nou tou bizin respekte lakonstitision, nou ena enn komiser elektoral, nou ena enn komision elektoral, e ena sertenn kiksoz avek lekel fode pa badine. Me kan ou ve dir sa, a sak fwa ki ou ve rod enn eleksion pli vit posib, Enn kwa? Wi. Enn eleksion pli vit posib, e pa dan dot mo ki ou pe rod enn eleksion forseman. Non, li ti pe rod fer tou lopozision desann dan lari pou reklame. Sa ki li ti pe demande. Nou, nou pe koze, nou pe dir, nou swet eleksion zeneral le pli to posib. Me nou pa pare pou nou desann dan lari ek Parti Travayis pou al fer enn beze. Sa ki ladiferans fondamantal. Li, seki li ti propoze, se ki tou lopozision marye pike desann dan lari pou fors eleksion zeneral. Sa nou pa dakor. E ou gete, dimoun pa realiz valer MMM, sirtou bann zenn. Premie fwa dan eleksion 76, nou gagn, sa ki mo oubliye, 34. Nou gagn 34 depite. Travayis gagn 28, PMSD gagn 8. 34, 28, 8. Me strikteman, ankor nou ti ankor bann zenes ti pe dive. Normalman, nou ti gagn drwa dir, "Ey, nou gagn 34, Travayis gagn 28, PMSD gagn 8, nou ki form gouvernman." E nou ti pare, nou. Ah ben, sa vie renar la, Ramgoolam, li marye Parti Travayis ek PMSD, 28 plis 8 fer 36, 36 pli for ki 34. Nou respekte. Nou ti kapav fer enn beze, nou ti kapav parey kouma Ramgoolam pe dir, desann la, nou fer enn beze. Ti pou ena enn sertenn zistifikasion, si nou ti ena 34, Travayis 28. Me lakonstitision ti permet bonom Ramgoolam fer seki li fer, ti imoral, ti vilin, parey kouma seki bonom Jugnauth ek so piti inn fer e pe fer, me nou, strikteman, nou respekte lakonstitision. Kan koumans badinn avek lakonstitision, kan koumans badinn avek komision elektoral, komiser elektoral, sa mem koumansman maler pou enn pei, sa. Ou prefer enn lalians apre eleksion, mem kouma an Almagn, oubien avan, ki pli moral? Non, nou pou al dan eleksion tousel pou gagn eleksion. Donk, nou pa pou fer spekulasion si sesi, si sela. Premie kestion ki poze, se eski pou ena enn reform elektoral dign de se nom avan eleksion? Mo pa trouv sa. Alor, si nou pou al dan le sistem aktiel, be, nou a get rezilta. An tou ka, nou, MMM, pena okenn raprosman avek MSM, e pa pou ena, parski pli letan pase, pli zot pe fane, zot bann dernie nominasion, zot bann dernie kiksoz. Donk nou, nou pou al dan eleksion tousel pou gagne, pou form gouvernman. E si personn pa gagn mazorite, avek, nou pa pou reinvant politik. Me atraver lemond, nou trouv sa. Konbien pei, la, Litali, me konbien pei nou trouve? Me nou, nou pe ale pou gagne. Ok, mersi, bon apeti, bon week-end.